Haino hailam sugo khajani takote bukhuk songrongno khakhayo noro jotono kaham tongna hnai somong channel tinike tui phaijoka muya songnani hne wathwi muya phaidingkan video pa asang noro nai tongdang tam khai songisan noro nugui manana ga wathwi muya apro kwbangma tuman bagang rukhrubai narakjak hingkai obono odek songnai tabuk nahadi rukhrubjak se obo hontalijak ta kisa ka logi urenai dal kisa renai dal rui bono songnai ge jotono reding khaba tabo ang karai box haka karaio thok rukha ang thok ri phainon rukha thok tungui hakyang kaino pias ri renai pias thaisa helabjak kisa kotor pias no na helabka ge kisa koli ri rikha ge pias ni logi logi ono ang mosoko thangbo ri ruano mosoko thangbo ri rikha mosoko thangbai pias ba egloge no baja khainani hnai ri rikha ba hakeno kesa ngai haikya taisa ler khangka o somoise thanai mane khamai thanai jam bagai morsobai pias kesa khangka tabo dal bai muya nahadi ready khaija songnani bagai obon lukhlai ri risnai aro tabo lukhlai ri rekha lukhlai rekha ngai na tabo mix khainai norok abo haike waisa pano dal bai wathwi muya aondur da sakha thogroi obo haike sakhe kheno thogo norok chai nai di chaya ko ngakai ge tabo ang puila moso bai pias simi rajak thogo bono kisa mix khaina kha muya bai dal no kisa mix khaina khata ge am pore ang kun phano riya kho sutui rok som rok kun phano riya kho aste aste renai ge kolina bai mane pore renai ta ge kisa taisa mix khaimani ya gulang tabo renai sutui ek chamus ri renai sutui ri phano kunungya tamba ge thok rui chamani taise plus ko wathwi muya ge hobo hontali jak ekdom norom kumun singjak gam pore sutui ek chamus rakha jira powder ek chamus rakha ke tabo som renai munya onusare som renai norokni muibo sukbang norok som ojon khere nyadi ke tabo mix khainai tai kuno rliya som sutui jira simino rakha tai kuno rliya muno tabo kaham kai mix khainanai ta ge kaisa koimung norokni thani norok jodi nani channel o katalangai tongkha ga norani channel no subscribe khairi di tai ani video no like di tai share khadi nongni friends tai family rong no norokni hamjamang belanyo nango singna hambai ke norano comment rok bo seidi norok obo haike mui rok dasa inke seidi ano ke tebo kothokai dasa abo haike gangbo norokni thani srengna nango tai norok bani thani srengna nango aboni bagai norok comment sidi comment sike se buji mano sai mano hediba ge nahade ang mix khaibai kya mix khaiye kholoboi taisa hai mix khaikya ke tabo o jorao ke butei ran khanga ang butei risinai dal tongmani bagai butei dati no ranai thango ta angkam pore khai ang butei ri rekha tabo bono kaham kai koli ri rekha kai kutugrnai ta tabo nahadi koli ri rekha tabo bono kaham kai kutugrnai kuturui dal long no kiogrgrnai bugal khai kutugui haikya norok nugui tongkhana nahadi ke dal rok khai kiyo phano kaham kai goliya khota bo hai ke tabo kolja khangkai bo golinai dal bo abo haingkha eknam muya khai to kumuno hontali jakba abon bagin ke dal bo gelenani surungui tongkha ke tak taisa bono kolnai abo hangkai tai butui bo phoranai taisa kuturi tonnai abo haike nahadi haino hai koli nai phikan kai kutukha butei bo rankha ka dal logbo gelenani surungkha obo haingkha nahadi ikyo dal gelenan surungkha ka o jorao ang tabo bok yang kutuk tongsen ka awan ready khainai ango chamus bani 2 chamus na kha mairum nogo sukmani maisa mairum gura ge tui thanda rui bono tabo galok nai rinani bagai muyo obo haike norok sakha awan rui nai wathwi muya no thok rui ke norok nangkhai berma rui phamchai mano nahade o jorao ang awan galok mani rei rekha muyo ke tak bono koli renai koli kuturunai koli kuturui awan no mane sabak khlainai ta abo haike koli ri rekha awan robai mani yagulo
ge tabuk khai na hadi gonong gi thangka ge dal bo gelekha awan bo gonong khangkai awan rijak tei dal ge tei muya ge tei sana kokri thokmani aboni bagui mo haike norok chaya khongkai chai nai dita waisa belai no kothok ge gonong haike awan bo hingkai tabo kisa koli nai khangkai na hadi mo haingkha awan rok kiok bai kha gonong khangkai tabang hor of khairi risinai hor of khairi kha ekdom motom jib jibung tongkha hingke o jorao nong thani doina blai tongkhai doina blai redi gori hingke kasing mosla redi kasing mosla blai kani yaw kha kaini no gori kasing mosla bo gori tai doina blai bo gori hingke gorom rok no ang relia abo haike no chanani hnai motomoi tongkha hnai hingke khakhayo norok buiji mangkhana ani muya awandoro thogrui songmani no belai no kothok obo haike jakhang khe khakhayo norok buiji mangkhana hnai taisa norok malai nai next